Sí, awe hunto cu director di Oficina di Contabilidad, de CAD, señor Roland Pan, nos ta duna presentacion na Conseho di Minister en cuanto di dos tema. Basicamente, con ta yega na controlabilidad di e cuentanan anual y certificacion di e cuentanan anual, un proceso. Y di dos ta con esaki ta esaki ta translate su mes den practica. Esaki a raiz di cu Gobierno di Aruba ta bay introduci un modelo di control interno cu yama Three Lines. Anto e ora nan nos kier a bin splica tambe kico esaki ke men den practica pa Gobierno di Aruba haciendo uso di un ehempel cual ta e proceso di pago na Gobierno di Aruba. Esey nos a duna un idea di kico ta e desafionan cu nos ta topa nos dilanti tambe. I kon nos tin pensá di mehorá e prosesonan akinan den miras pa yega na sertifikashon di kuentanan anual? Esaki ke men, partikularmente introdukshon di e modelo di kontrol akinan ta bai ku, ban bisa un aktualisashon, updating di organisashon di Directie Financiën mes. E lo ta introdukshon tambe di un sistema di apoyo pa e dienstnan e otro departamentonan di gobièrnu den ehekushon di nan tareanan di kontrol finansiero, pero tambe ta ku bo ta restrukturá prosesonan tambe ku bo ta hiba, por ehèmpel e proseso di pago tambe, pa nos por simplifiká i di tal manera e orinanan nos por elevá e kalidat di e prosesonan. Pa nos por yega na sertifikashon. Semper ta importante pa bo ta den kontrol i pa un otro hende bisa bo ku bo ta den kontrol di bo prosesonan finansiero. E ora bo por konfia ku e numbernan ku bo ta presentá ta korekto, no ku awor aki nan ta inkorekto, pero tin chèns ku Tin cierto margen di eror aden, enton semper ta bon pa bo tin bo mehora e calidad di tal manera cu un tercer partido por bisa bo sa kico, esakinan ta numbernan cu nos por certifica cu nan ta corectamente bon, y esey na su turno ta yuda ehecucion di maneho di gobierno, pasobra ora si bo sabi cuanto algo ta costa, kico ta bay ta e consecuencianan financiero di algo, hopi mas gericht, hopi mas dirigidamente. Bo por hiba bo maneho i bo maneho por ta mas efektivo. Awor aki nos a kuminsá ku e proseso di introdukshon di Three Lines, nos a kuminsá papia ku mas departamentonan. Ya kaba ta tin un proseso di un proseso piloto kaminda ku nos a designá algun departamentonan ku kual a kuminsá a deskribí nan prosesonan finansiero etsetera etsetera. A base di esei awor aki nan ta bai ensanchá e grupo aki nan asina mas grandi i na final lo mester bai kubri henter e aparato gubernamental. Ta transformando e kolumna finansiero.